akamenya gitoero akua araji na gazuku ukaigua wetwo the most improved student in Kiranga Primary ni MC Gitoero kaigua ndaheyo kadiska irio iwe mwecimu wa thomithagio ni mwarimu mwariganĩtie rĩu handũ ha gũtinda ũkiuga nĩ mwarimu oragia kĩhĩtũ gĩthoma ati mwarimu wanyu etagwo atĩa wamwĩtanagia na mwana wake etagwo mamu wa Jude. Thank you. Rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa presentation cia na ihenya na tukwambĩrĩrio ni student. Ngo sawa kabisa? Wacheni nyinyi ai ati nini? Tiniacha? We goja pulo hado itaranyita muheshimiwa ati niwache nini? Sorry. Digetho ni? Nani yako na Sony? Acheni nyinyi. Agathukuru ingine igubatara ciuke kiharo ithome tondu ria. Ian Karanja. Horera Ian Karanja makofi, tumpigie makofi vizuri. Ian Karanja ako wapi? Uza. Gumini. Ian Karanja. Yes. Thank you sana DJ. Mwe aciari nĩ mũgũtũ tukiri tũrari ũhoro wa mathomo to twĩ thukuru. Mũthĩ tũrĩ tũrari ũhoro wa ng'ombe kũhiũkia. Karibu sana Ian Karanja. Tũmũhũrĩre makofi mega. In front of you is a grade 6 learner ready to present you the song entitled Daima Mimi Mkenya. Umoja ni fahari yetu, udungu ndiyo nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Mkenya, hakika ya bendera ni udhabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Thank you. Hurira Ian makofi mega. Amo itu hasi ali mwenda mya keno mutie kuga nginya ye nguvu yetu. Atia menya nginya kuga hatukae na uhuru, amani na inye mwaturamuaga na tukae na uhuru, amani na uhuru. Aya me amwe simwatikane kole matake kwira. Aya amwe ni aria mathomire through encouragement ya irio. Nwanyita aya ni waigua mwalimu akwira atiriri Ngai mburu ama twagithoma na gikuru mburu
Swafi. Mauro makofi mega. Thank you. Sawa DJ. Thank you. Ulikuwa una dance? Wimbo? Sawa. Unakerekea tu ile dakika. Mwite tiguo. Tumuhore makofi mega. Good morning, our parents, my fellow students, and my teachers. How are you? We are fine. My name is Tracy, and I have a song. Turokire tene, la tena licensi, mwe motiego, kone kwa wakenywa, kare manga goa, geto bagya dayo, eke umoge kena, hane otore, tumetaga bazue, bazenga nekeka toyo, pewa, tumetaga bazue, bazenga nekeka toyo. Pewa, turokire tene, na tena licensi, mwe motiego, kone kwa wakenywa, kare manga goa, getomba gya thayo, eke umoge kena, hane otore, tumetaga bazue, bazenga nekeka igatoheo, pewa, tumetaga bazue, bazenga nekeka igatoheo, pewa, turokire tene, na tena licensi, mwe motiego, kone kwa wakenywa, kare manga goa, getomba gya thayo, eke umoge kena, hane otore, tumetaga bazue, bazenga nekeka igamaheo, pewa, tumetaga bazue, bazenga nekeka igamaheo, pewa, okiana tugithoma, tukirere orugare, nemere gukoma, mekano erathoga, kare makagoa, getomba gya thayo, eke umoge kena, hane otore, ndoto zangu toka zamani, kupata shule kama hii, nisome vitabu vingi akilini, ndoto zangu toka zamani, kupata shule kama hii, nisome vitabu vingi akilini hivi. Mwalimu hivi, minashukuru sana. Mwalimu hivi, minashukuru sana, ndoto zangu toka zamani, kupata shule kama hii, nisome vitabu vingi akilini, ndoto zangu toka zamani, kupata shule kama hii, nisome vitabu vingi akilini hivi. Walimu, minashukuru sana, asante. Thank you sana. Kwani mesiria pewa mesiria ni kuiva. Tio. Wewe kama mgeto cia kiuga pewa. Asa we, tiga ihakiri icio. Ndekuga horo wa makabira. We. Araigo horo wa kuheo mathomo. Ni mwanyita horo ucio? Acio mekuina group yo ya ndirikania kuraihu muno. Kwende MP wa gwitũ okite. Abunge atare ni twametigirite. We ureciria kuona mwicigi wa andu ngwe okite thukuru kwanyu kana itura. Mwonaga rimwe mwaka. Witũ kwa jari wa barabara. Oyo wetagwo ta Joshua Toro. Umwone. Wamwonaga rimwe riri? Mwaka. Ege kwaja kwe mubunge itu aingirite. Aikarire ta mungima atare ari abunge. Onari. Ile kwaja ndika to atungite rwimbo ru rwa kiria mubunge witu timwe magendo une kwaja ndaigire totire kioro ora gitaso na mugacokeria muthuri umo ngatho muno ne onekaga inde ndonekaga mwecimu ari fifa ate gugikorora uguo media-ini maria marateguka mohoro mahina hika meme ndindi nyoro gukorora